Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baadiŋ Gambiyanoolu, n toombo kadi baroolu ti. Nte le Murtanan Jambi, puru n niŋ ali si kacaa ke, ŋa meŋ kumaase nuŋ lookuŋ fula kooma la. Kacaa ɲiŋ topikoo mu diabetes le ti, n ka a fo a ye sukuru kuraŋ. So bii n na kacaa, complicationolu la, diabetes ka complicationolu, mantoora kuwolu meŋ ke moolu baloo kono, ntolu si muŋ ne ke noo puru n si n faŋ tankandi wo mantoora kuwolu la. Bii n na kacaa be diki la wo le kaŋ, aniŋ also n na kacaa ɲiŋ a be diabetes la complication doo fo la, wo le low sugar ti, niŋ i la blood sugar loota, because diabetes be le ka booroolu taa, i la sukuroo naata loo. Ite be a loŋ na ɲaadii le ko i la sukuroo loota, anduŋ ite fanaŋ ɲanta muŋ ne ke la puru ka make sure ko i la life ye ɲiŋ safe, a kana mantooroo dii i la wo ɲaama. So bii n na kacaa be ke la wo le. But nene maŋ duŋ kacaa kono, last time biriŋ ŋa video post nuŋ, doo le naata ko a lafita ŋa diyaamundiŋ ke topikoo meŋ ne ka a fo a ye pre-diabetes. So pre-diabetes, ate mu diabetes, komi niŋ ye a tara i la sukaroo, i ye sukuroo check i la yeloo kono. I la sukuroo ɲiŋ, i la nomba ɲiŋ a maŋ wo siyaa baake, a maŋ wo select fo ɲaameŋ puru i se categorize wo diabetes. Because diabetes i ka a categorize based on blood sugar reading, meŋ i ka testeroo meŋ ke jee. 72 hours, 24 hours, hemoglobin A1C. Those are tests meŋ ye a loŋ ko i la doctoroo ka a ke i ye puru ka i la sukuroo loŋ i baloo, i la yeloo kono, i la sukuroo nomba be ɲaameŋ. So, nomba doo bi jee, a ka high le, bari a maŋ nomba muŋ high ke puru i ye categorize to diabetes. So, i ka i diagnose ka a fo i ye pre-diabetes to. Wo le, i la sukuroo be ɲaameŋ, niŋ i maŋ a control, i si taa noo full blown diabetes. So, wo le mu pre-diabetes. So, niŋ wo be i la puru ka i faŋ tankandi ka taa full blown diabetes, wo le ɲanta try la le healthy weight maintain. Weight meŋ ye a loŋ ko is good for you. A beteyaata i to i ye a maintain. I kana obese, i kana nunku baake wo ɲaama fo a si mantooroo dii i la, i kana soŋ wo la. Be pare i ye exercise regularly. Exercise regularly. N maŋ a fo bii i ye exercise, sinindiŋ i ye sii 10 days i te exercise. No, exercise has to be regular. Be pare i ye domori kendoolu domo, vegetables, fruit, balanced diet, good meals, i ye wolu domo. So, niŋ i maarii ye wolu ke, a be i maakoyi la puru ka i la blood sugar ɲiŋ, i la sukuroo ɲiŋ, i la yeloo sukuroo ɲiŋ, puru ka a regulate. I si a je ite maa i la pre-diabetes te progress ka taa fo diabetes. Niŋ i ka sigaretoo saba, i ye a try i ye sigaretoo bula. So, these are some of the things i maarii si meŋ ke noo puru niŋ i ye i diagnose pre-diabetes, wo le i la sukuroo high-ta le, bari a maŋ futa nomba to meŋ ye a loŋ ko i si i diagnose ka a fo i ye diabetes be i la, bari niŋ i ye ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ meŋ follow fo teŋ, i si a maarii si i faŋ maakoyi noo le, i la sukuroo ɲiŋ a leveloo te continue la ka high wo ɲaama, puru i ye categorize diabetes. So moolu bee si a try wo ɲaama, niŋ i ye fo pre-diabetes, take precautions puru i la diabetes, i la pre-diabetes kana progress ka taa i ye diabetes soto. So saayiŋ ŋa naa muru complication of diabetes. Komi last time ŋa a fo ɲaameŋ, diabetes ka fenkoo dii moolu la le. Maadimoolu, niŋ diabetes be moolu la, i ka tariyaa maadimoolu soto la, aduŋ niŋ i ye maadimoolu soto, maadimoolu buka kendeyaa. Because muŋ ne ka wo ke, sukuroo ɲiŋ ne ka siyaa yeloo kono. So niŋ sukuroo ɲiŋ siyaata yeloo kono, a ka bacterial encourage le puru i ye naa i ye tara, i ye grow jee. So niŋ wo keta, i maarii niŋ i baramata, baramoo, i ye baramoo soto, a ka koleyaa le puru wo baramoo ɲiŋ ye jaara. So ite be i faŋ tankandi la ɲaadii le puru i kana ɲiŋ baramoolu soto i siŋo to? Number one, meŋ important a bee ti, wo le i la blood sugar, i la sukuroo, a ye control. I la sukuroo ɲanta ka control. Niŋ i ye booroolu meŋ ye treatmentoo dii i la, i ko i ye a taa, i ɲanta wo treatmentoo taa la, i ye a explain i ye ɲaameŋ. Niŋ i ye ke insulin la, i ye a fo i ye ɲaameŋ, i ɲanta wo taa la. Anduŋ i ɲanta follow up with your doctor. Because niŋ i be insulin suwo kono, i faŋ ka i la blood sugar check noo le, ka i la booroo taa, right? Bari i ɲanta ka check up with doctor, at least niŋ a ko i ye ko i naa every kari saba or every 6 months or 1 year. A depend doctoroo ye meŋ fo i ye. Niŋ a ye meŋ fo i ye, i ye wo ke. I si a je niŋ i taata jee, niŋ i ye follow up visit ke, i la muruta jee koteke, i be labsoolu run na i ye ka a juubee ite la sukuroo be ɲaameŋ. Because lab doo bi jee i si a run, wo si a yitandi ko ite ɲiŋ kari saboo kono, 90 days kono, i la sukuroo ɲiŋ ne mu a average. I si wo lab testoo ke noo. So a be a indicate la ko ite la sukuroo a control ta le fo a maŋ control. So number one, sukuroo ye control. Niŋ i maŋ lafi ɲiŋ maadimoolu, aniŋ i ye complication soto, sukuroo ye control. Number two, i maarii, i ye i hakiloo tu i faŋ to. Because niŋ diabetes kuraŋo be i la, waatoo i maarii ka fenkoo soto le, high blood pressure soto, i ye a je i ka taa ɲoo la baake le. Wo le ɲiŋ high blood pressure, wo le ɲiŋ yeloo kuraŋo ti. Yeloo ka sele. So niŋ wolu fuloolu be i la, especially i ka circulation problemoo soto. Circulation wo le yeloo meŋ ka bori i baloo kono teŋ. Yeloo ka bori, a buka futa noo dulaa doolu to, a ɲanta futa la daameŋ. Walla niŋ a futata jee, a buka wo siyaa ke, komi niŋ a tara maybe 10, n be a fo la ɲaadii, kopu faa le ɲanta futa la jee, half le futa la jee. So, a ɲanta dookuwo meŋ ke la wo to, wo ka tardee le. So, circulation ɲiŋ problemoo ɲiŋ niŋ wo be i la, niŋ i ye maadimoo soto diabetes be i la, a ka koleyaa le puru wo ye kendeyaa. So, i ka a loŋ ɲaadii le ko circulation problemoo be i la? wala i ka a je ko i suŋo ka sumayaa. I suŋo ka sumayaa, i sunkondiŋolu ka sumayaa. Fo waati doo niŋ i ye korosiroo ke, i ka a je i ka turn blue. M maŋ a loŋ i ka a fo blue ɲaa, kulooroo ɲiŋ ka ke blue, i ka a je i suŋo la kola ɲiŋ ka change, a ka blue. Bari comme niŋ i ye a tara moo meŋ ye a loŋ ko a baloo koyita domandiŋ, i ka tariyaa ka wo notice ke. Bari mennu ye a loŋ ko moo fiŋolu le mu baake, niŋ i maŋ korosiroo ke baake, i buka a loŋ ko, bari suŋolu niŋ i suŋolu ka tara ka fiŋ. I suŋolu ka meseyaa fo i ka a je ko i siŋ baloo ɲiŋ, tiyoo ɲiŋ, moolu, i ye a loŋ moolu ka bala tiyolu soto. So bala tiyolu ɲiŋ faŋo i ka wo lose, wolu faŋolu ka bo jee. So niŋ i ye a je i suŋolu ka malamala, i suŋolu ka malamala because bala tiyolu meŋ be jee maŋ tara jee, anduŋ i suŋolu fanaŋ ka meseyaa. I la ka i siŋolu baloo, i siŋolu skin ɲiŋ ka meseyaa, thin skin, wo fanaŋ ka ke jee le. Because wo ka indicate ko i ye circulation problemoo soto. Waati doo i maarii i ka fenkoo soto, ko tubaaboolu ka a fo meŋ claudication, niŋ i maarii be taama la i ka a je i suŋo ka i dimi. Because of i maŋ circulationoo soto jee. So niŋ wolu je fanna, kana sii suwo kono doroŋ, i ye a fo ko jinoolu le mu, walla kunuŋ n na neeboo le sonkata, wala n ŋa ɲiŋ problemoo soto, n na neeboo le samba mooroolu yaa, because n ka wo le fo. So kana sii suwo kono yoo. Taa lopitaan, i ye a fo doctoroo ko ɲiŋ ne mu ite la problemoo ti, a si i maakoyi noo ɲaameŋ, a ye i maakoyi. Bari kana tu siiriŋ suwo kono. I ye a indicate fanaŋ ko, mennu ye a loŋ ko i ye nerves problemoo soto i siŋolu to. Comme nerves, comme last time ŋa a explain ɲaameŋ, wo le, ɲiŋ nervesolu le ka kibaaroolu samba moolu la brain to, ka naa n na baloo dulaalu to. Niŋ i loota ayisoo kaŋ, i si a loŋ ko ayisoo le. Niŋ i loota meŋ ye a loŋ ko feŋolu meŋ ye a loŋ ko sharp object le mu, i loota a kaŋ, a ye i soo i siŋo to, i be a loŋ na ko i loota bendaŋo le kaŋ, a ye n soo n siŋo to. Niŋ i loota beroo kaŋ, i be a loŋ na ko i loota beroo le kaŋ. So, i ka wo feeling meŋ soto jee, meŋ ka wo informationoo kii, niŋ wo le problemoo soto, i buka a loŋ. Niŋ i naata hani i loota muroo kaŋ, muroo ye i soo i siŋo to, i dafatoo to, i buka a loŋ ko muroo le ye i soo i dafatoo to. Niŋ i loota beroo kaŋ faŋ, i ye baadimoo soto i siŋo to, i buka a loŋ faŋ ko baadimoo le ye i soo i siŋo to. Fo niŋ i maarii keta moo meŋ ye a loŋ ko a ye korosiroo ke, ka i siŋolu topatoo, i ka a juubee waati wo waati, i si a loŋ ko baadimoo le keta jee. So waati moolu ka wo baadimoolu soto le, i buka a loŋ faŋ ko baadimoolu be i la. Fo niŋ moo ye a fo, muŋ ne i barambata i siŋo to, i si naa ko, oh, n barambata n siŋo to. Because wo meŋ ka kibaaroolu samba, wo nervesolu, wolu le ye problemoo soto. So niŋ nerves problemoo be i la, i ɲanta try la i taa doctoroo yaa. So i ka a loŋ ɲaadii le ko nerves problemoo be i la, especially i siŋolu to? I siŋo ɲiŋ ka baabaa, i siŋo ka kuliyaa, i siŋo ka baabaa, a ka wo le ɲaama, waati doo i siŋo a ka munta niŋ moo le bendaŋo le taa ka i soo i siŋolu to. So niŋ i ye wolu je daa la, kana sii suwo kono doroŋ, i ye a fo ko buwaalu le mu. Taa i taa lopitaan, especially niŋ sukuru kuraŋo be i la, taa i taa lopitaan, doctoroo je. Niŋ n ko lopitaan, m maŋ a fo i taa pharmacy to. I ko kono saa doroŋ i taa pharmacy, taa i taa lopitaan. I ye i visité, i ye a loŋ ko ɲiŋ saasaa le be i la, because comme ŋa a fo ɲaameŋ, medical saasaalu, symptomolu ka overlap le. Symptom doo si tara ɲiŋ na, ɲiŋ saasaa doo la, niŋ ɲiŋ saasaa doo fanaŋ ye i muta i si ke kiliŋ ti. Bari niŋ i taata doctorolu yaa, wolu be a bondi noo le i ɲoo to le. So i si i maakoyi noo. So moo wo moo ye ɲiŋ nerve problemoo fanaŋ soto, diabetes be i la, i ye a je le ko i si ɲiŋ fenkoo soto noo le, ɲiŋ ulcer soto noo le, meŋ ye a loŋ ko i si nambara kuwolu ke fo i si i siŋolu kuntu. Wolu ka soto jee. Naam, circulation koolaa, sigaa saboo, nerves, i ye a je le fanaŋ ko mennu ye a loŋ ko i ka samata deteriŋolu duŋ, aniŋ ɲiŋ kabaasoolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke i la sizeolu ti. Kabaasoolu meŋ ye a loŋ ko i roughta, i maŋ ke i la sizeolu ti, be pare samatoo meŋ maŋ ke i la sizeolu ti, i ka i duŋ, i ka baramoo soto i siŋolu to. Because niŋ i parakasita, i si a je i siŋo ye barama domandiŋ. So wo baramandiŋolu maŋ beteyaa i siŋolu to. I maŋ beteyaa jee. Because muŋ ne ka naa ke, wo baramandiŋolu le ka naa ke barama baa ti. I si naa bacteria taa jee, infectionoo taa jee, a ye naa spread, a ye naa ke barama baa ti. Meŋ ye a loŋ ko jaaroo be koleyaa la, especially niŋ i la blood sugar maŋ control. Fo a si nambara kuwolu daata meŋ ye a loŋ ko i si i siŋolu kuntu. So, samatoo duŋ meŋ ye a loŋ ko i siŋo kunta a kono. Sako musoolu, n baadiŋ musoolu, ɲiŋ carahoolu diyaata moolu ye. Nduŋ ŋa Gambia loŋ ne ko ɲiŋ pavementoolu maŋ siyaa jee. Nduŋ ŋa ɲiŋ carahoolu duŋ be ɲiŋ keɲoo kono. Keɲoolu niŋ ɲiŋ samatoolu be rub la n dafatoolu la. Butu wo n dafatoolu ye maadimoolu soto, wirisoolu soto teŋ. Wo mu problemoolu ti. So, samatoo duŋ meŋ ye a loŋ ko i la sizeoo lem, i siŋolu si kuŋo kono, a ye beteyaa. Jaŋ niŋ i ye a tara America leŋ, doctorolu bi jaŋ ne, i ka a fo i ye podiatrist, niŋ i maarii startta ka ɲiŋ problemoolu soto, i ka i maakoyi le, ka samatoolu recommend i ye i si meŋ duŋ. Bari i ye a loŋ waati doo moolu ka lafi, niŋ i ye i laa, dondi ka naa i siŋolu duŋ, i ye samatoolu duŋ, carahoolu duŋ, i fanaŋ ye a enjoy. Bari niŋ diabetes be i la, that is your priority. I ɲanta i la health, wo le mu i la priority ti than ka i paree ka ɲiiɲaa pour, you know, i ye naa mantooroo soto kono, wo mu problemoo doolu ti jee. Wo koolaa jee, apart from wo barama kuwolu teŋ, niŋ i maarii ye i kuu, i ɲanta ka i siŋo dry. I siŋo i ɲanta ka a topatoo, niŋ diabetes be i la. I ye i siŋo kuu fo a ye seneyaa every day. I siŋo i ye a jaa, i ye taweloo taa, i ye i siŋolu jaa, especially i la fenkoolu kono, i la sinkondiŋolu teema. I ye jee jandi. Kana soŋ jiyo ye tara i sinkondiŋolu teema. Because niŋ wo jiyolu be i sinkondiŋolu teema, i maŋ jaa, jee moisture bi jee, wo ka skin ɲiŋ ne break down. Skin ɲiŋ meŋ be i la fenkoolu teema, because jee ka dibi le. So wo be break down na le, Fungal ye naa ye grow jee, bacterial naa ye grow jee, maadimoolu ye naa ye extend, i ye ke maadimi baa ti fo i maarii ye nambara kuwo soto jee. So niŋ i ye i kuu, i siŋo jandi. Kana taa doroŋ i ye kabaasoo duŋ i siŋo maŋ jaa. Kana samatoo duŋ i siŋo maŋ jaa. I siŋo ɲanta ka jaa, i ye a dry. Niŋ moo meŋ ye a loŋ ko i ka tuloo le mayi i siŋo la, anduŋ i siŋo ka tara le. Niŋ i jiita dookuu dulaa, i siŋo kuu. I ye i siŋo muta, i ye a dry foɲoo, i ye i siŋo taa dry. Niŋ i maarii ye a loŋ ko nerve problemoolu be i la, i buka i siŋolu feel, kari fanfelendaŋo taa, waati niŋ waati i ye i siŋo komaa, siŋo koto juubee. Fo maadimoolu bi jee, fo maadimoolu ti jee. Niŋ i niŋ moo be siiriŋ, i keemaa, walla i la dindiŋolu, i si a fo i ye i maakoyi, i ye i siŋolu juubee. Anduŋ, jaŋ kaŋ, ntelu ka meŋ advice ɲiŋ diabetes kuraŋo be meŋ na, n ka a fo ali kana ali ŋooriŋolu kuntu fayi, especially niŋ nerve problemolu be i la, kana i faŋo ye ŋooriŋolu kuntu, i ye taa ɲiŋ salonolu to i ye ŋooriŋolu kuntu. Because ɲiŋ kiiti kuu siiɲaalu meŋ ka tara sidesolu to, niŋ i ko i be a kuntu la waatoo, a ka baramoo naati le. So wo baramoolu si naa waajibi i ye ke masiiba kuwo ti. N ka i refer jumaa le yaa? Foot doctor, podiatrist. Bari Gambia niŋ n maŋ foot doctor ɲolu soto, specialist olu soto, minnu mu foot doctor ti, i taata de primary care doctor yaa. A ɲanta i maakoyi noo la le, i be ɲiŋ kuwolu doolu ke noo la ɲaameŋ. I si a explain i ye, i si i maakoyi. Because wo fanaŋ be i la dookuwo kono le puru i ye i maakoyi wo la. But niŋ i faŋo ka i siŋolu kuntu, nduŋ i la nervesolu problemolu soto, i buka feeling ke, i si i faŋ siŋo kuntu noo le. I ye problemolu soto jee. I ye naa infectionolu soto jee. So, siŋolu la karoo la, ɲiŋ ne mu kuwolu ti jee i si meŋ ke noo ite faŋo, aniŋ i baadiŋolu fanaŋ i si meŋ maakoyi noo, niŋ ɲiŋ diabetes kuraŋo be i la puru i kana ɲiŋ siŋ problemolu, siŋ maadiŋ problemolu soto teŋ. Wo koolaa jee fanaŋ, apart from siŋ problemoo, ŋa a je diabetes ka moolu la koo kiloolu muta le, i ka a fo a ye kidney, i ka a fo a ye diabetic nephropathy. So, wo i ɲanta ka taa appointment ne i la doctorolu yaa. Depending on i la risk factor mu meŋ ti aniŋ other comorbidities meŋ be i la, saasaalu meŋ be i la, doctorolu be appointmentolu ke la i ye ne. How often ne i ɲanta taa la jee, fo every 3 months teŋ, fo 6 months teŋ, itelu le be wo fo la i ye. Niŋ i taata i be kari i la sumunaa test la, i be i la yeloo fanaŋ test la, sorry, ka a juubee i la kidney la, i la koo kiloo la function be ɲaameŋ. Niŋ i ye je abnormalities je, i ye a loŋ ko ɲiŋ kidney ɲiŋ problemolu le bi jee, then i be i ke la booroolu la le. Booroolu mennu ye a loŋ ko i si a progression ɲiŋ, saasa ɲiŋ na progression ɲiŋ, i si a dilendi. Niŋ wo nte, niŋ i maŋ taa doctorolu yaa, i ye wo testerolu ke le, i ye i ke booroolu la, niŋ i ye a tara abnormalities je, i ye i ke booroolu la puru meŋ be ɲiŋ stop la ka progress, i maarii bi naa kidney saasaa soto la le. Fo meŋ ye a loŋ ko waatoo a ka grave, and then you have to need dialysis. And moolu ŋa a loŋ ko n na saatewolu to, ɲiŋ saasaalu puru ka i manage a koleyaata le. It's very, very difficult ka i manage. So, koolaa jee fanaŋ ŋa a loŋ ko last time ŋa a fo ko diabetes ka moolu ɲaalu muta le. So, wo le naa importantta. I la doctoroo, a be appointment ke la i ye puru i ye taa, i ye ɲaa doctoroo je. Ɲaa doctoroo ɲiŋ, ate le doctoroo be, niŋ i taata jee, niŋ i ye i ɲaadaa, i ɲaa check, i be paree i ye a loŋ ko maybe ko saasaa doolu be i la le, comme high blood pressure ɲolu, i la sukuroolu maŋ control, maybe i si short appointment dii i la, i si a fo i ye muru naŋ 4 months or muru naŋ 6 months. Niŋ i ye a tara wolu bee duŋ nte i la, i la sukuroo in control, i si a fo i ye ko i si muru naŋ after sanji kiliŋ. Bari wolu le be a determine na muŋ how often ne i bi taa puru i ye i ɲaa check based on ite la saasaa conditiono be ɲaameŋ, aniŋ muŋ other conditiono le be i la, aniŋ i la sukuroo fanaŋ na level be ɲaameŋ i baloo kono. So, niŋ moolu ye ɲiŋ ke, i be i faŋ tankandi noo la complicationolu la le, diabetes ka meŋ dii moolu la. Fo meŋ ye a tinna ko i ka moolu siŋolu kuntu, moolu ka nambara kuwolu soto jee, ka naa ka disability kuwolu soto jee. So, n lafita meŋ fanaŋ fo la ka taa nuŋ to janniŋ ka jamfa wo le mu, ɲiŋ kuraŋolu be i la, ɲiŋ diabetes, ɲiŋ high blood pressure, n be naa ɲiŋ kacaa ke la fayina, bari n be Mandinko fo la jaŋ. A importantta moolu ye n na medical kayitoolu muta. Because niŋ i ye a tara jaŋ ne, niŋ i ka primary soto, i ka i assign ka a fo ɲiŋ ne mu i la primary doctor. So every time niŋ i saasaata i ka taa wo primary doctor le yaa. Wo le ka i la care ɲiŋ bee coordinate, a ka a ke dulaa kiliŋ. Comme niŋ a ye i kii ɲaa doctoroo yaa, wolu be reportoo kii la a ye. Niŋ a ye i kii kidney doctoroo yaa, wolu be reportoo kii la a ye. So wo reportoo bee, a ka wo bee kafu ɲoo ma le. Anduŋ a si a loŋ ko ite la treatment plan, fo ɲiŋ, i be tara la ɲiŋ booroo le kaŋ, fo i tara la ɲiŋ booroo le kaŋ, a si wo loŋ. Anduŋ jaŋ, niŋ i be America fanaŋ, because of n na computer systemolu, they are good, i ye electronic systemoo soto. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata ite mu patientoo ti, i si i la informationolu bee kii jee. So wo informationo niŋ i naata ko nte mu Kadi le ti, ok, Kadi Barrow, i too be muŋ ne ti, i bota ɲiŋ saatewolu to, i ka ɲiŋ booroolu le miŋ, ɲiŋ saasaalu le be i la, last time biriŋ i taata lab, ɲiŋ labsolu le ke, ɲiŋ le bi jee. Wo informationo bee ka tara jee. So niŋ i ye a tara hani after i ka Doctor Y le je, wo Doctor Y woluŋo maŋ naa, i taata primary yaa, doctor doo be siiriŋ jee, puru ka woluŋ ka wo la patientolu je. Wo be i la informationolu bee je la jee le. Anduŋ a si i maakoyi noo, maakoyiroo meŋ ye a loŋ ko ite, a si i nafaa. Then a ye taa treatment doo start i ye, because a maŋ a loŋ ite la kuwolu be ɲaameŋ. Comme Gambia wo le ka ke jee. Because n maŋ ɲiŋ electronic medical record system soto. Niŋ i maarii be siiriŋ Brikama le, i ka doctoroo je Brikama, maybe 1 year i ye doctoroo je Brikama. I naata sawuŋ Serekunda. So, saayiŋ i ka taa doctoroo yaa Serekunda. Wo te a loŋ na Birikamankoolu ka meŋ safee, ka meŋ dii i la. Wo computer te jee, wo be duŋ na meŋ kono, a ye a je ko, ok, ite too mu Kadi Barrow le ti, i be nuŋ Brikama le, ɲiŋ doctor le ye i je, a ye ɲiŋ boroo le dii i la. Wolu buka wo information o soto noo. So, ite wo ka naa miŋ ke, wada maarii fanaŋ ka naa i bula treatment doo le kono, especially niŋ i maŋ i la boroo loŋ, i maŋ i la diagnosis o loŋ, a ka naa a ye a fo ko, ok, Kadi high blood be, a ye feŋ safee a ye a dii i la. A si ke maybe ite la doctor meŋ be nuŋ Brikama, wo ye wo safee ne, bari wo maŋ wo ke i ye. So a ye i bondi wala a ye i ke bori doo kono, bari ɲiŋ doo te wo loŋ na because a maŋ wo information o soto. So nte la advice mu meŋ ti patient o le. Kaatu moo wo moo be ɲiŋ lamoyi kaŋ, niŋ i ye a tara 18 years soto above, i be dookuwo la. At least i bank account soto. Niŋ i maŋ bank account soto, ɲiŋ organisation meŋ ka ɲiŋ suusumbuluŋolu ke teŋ, i ye account soto jee le. So, i maarii la account o, kayitoo le ka tara i bulu, i ka a fo bank book o. So, niŋ i ka i la bank book o mara noo ɲaameŋ, i ka i la bank information o muta noo ɲaameŋ, i ka a nooma. I la health information o, i la jaata kendeyaa la information o, i fanaŋ ɲanta wo nooma la wo le ɲaameŋ, i ye wo muta wo ɲaama. Niŋ i saataata, i taata lopitaani ne Brikama. Birikamankoolu ko i ko sukuru kuuraŋo le be i la. I ye labs olu safee, i taata private, i ye wo labs olu ke jee. Request ke labs olu to jee, i ye a fo ko n lafita n na kayitoolu. Wo kayitoo naati suwo kono, i ye copy ke, i faŋo ye copy muta. I ye i la mobile o taa, i ye nataaloo ke, i ye a maabo. Niŋ doctor ko i ko, ɲiŋ ne i la diagnosis, sukuru kuuraŋ, a ye a safee. Wo nataaloo taa, i ye a safee ko sukuru kuuraŋ. Niŋ a ko i ko i be ɲiŋ boroo le taa la, a ye i kii pharmacy to. Wo boroolu ɲiŋ nataaloo taa, i ye fenkoo taa, i ye boroolu, i ye a fo i ye boroolu too safee, i ye nataaloo ɲiŋ taa, i ye a ke. I si a je wo information olu bee si tara i bulu. Niŋ time soto i si print noo, i ye tara i file o establish, i ye ke jee. Niŋ i bota Brikama i sawunta Serekunda. I bi taa Serekunda lopitaani. I la wo kayitoolu taa, i ye copy baŋ. Aniŋ nataaloolu meŋ be i la funoo kono, niŋ i futata i ye a tindi doctor. I si a je doctor o si a loŋ ko ite too mu Kadi Barrow le ti. Last time i taata Brikama, doctor o ye ɲiŋ boroolu le dii i la. A be wo boroolu ɲiŋ je noo la. So a be a loŋ na ko ɲiŋ ne mu diagnosis ti, doctor o ye ɲiŋ boroolu dii i la. Anduŋ biriŋ i taata labs, labs olu bi teŋ. So wo be ite maakoyi la le, puru i si jaaraloo soto meŋ ye a loŋ ko a ye ite nafaa. Niŋ wo nte doctorolu bee be tara kuu different kuwolu le ke la puru ka ite maakoyi meŋ ye a loŋ ko a te ite maakoyi la. Because i buka access soto information o to. I ɲanta a soto la ɲaameŋ, because of n na system o ɲiŋ be ɲaameŋ. So ɲiŋ bee n te moolu blame noo la, n faŋolu ɲanta responsible la le n na jaata kendeyaa. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, bank be i bulu le, i ka i la kodoo ke jee, i ka a loŋ ne ko jelu le dunta, jelu le fintita. Woto wo fanaŋ i la jaata kendeyaa i ɲanta a loŋ na muŋ saasaa le be i la. Hani i buka boroolu toolu fo noo. Niŋ i ye a safee, i la cell phone o taa, i ye a nataal, i ye a loŋ ko ɲiŋ boroolu n ka wolu le taa. Niŋ moolu ye i ɲininkaa, i ye a loŋ. Niŋ diŋ keebaa be suwo kono, a fo i ye. Niŋ keemaa bi jee, a fo i ye. Keemaa fanaŋ niŋ i saasaata i la information, a fo i la musoo ye. Because baa doo saasaa ka i muta le, i buka diyaamu noo. So i te ɲiŋ bee explain noo la, bari ɲiŋ information o bi jee, hani a tara i karanta le wo, i maŋ karaŋ wo, i ka reading ke noo le wo, i buka ke noo wo. Niŋ moo ye wo information olu juubee, at least i be idea soto la le, i be i maakoyi la ɲaameŋ. Fo janniŋ ntolu fanaŋ na bankoo, i be feere ke la i ye ɲiŋ electronic medical record olu naati i ye establish jee. Niŋ a maŋ ke musu kono, because musu konomaalu i ka fenkoolu dada i ye ne. I ka nurse kayitoolu dada i ye ne, the antenatal clinic paper bi jee, i ka i la feŋolu safee wolu kono. Yoo, musu konomaalu wolu kuwo soto noo le. Bari niŋ a maŋ ke wolu ti, ɲiŋ moo doolu bi jee, niŋ i taata i ka diagnosis safee, prescription safee, i ye taa. Bari a maŋ ke ko i ka log in into the computer. No, most of the time, i buka hani paper dii i la. So you have to make a request puru i ye wo kayitoolu dii i la. So every time i taata doctor yaa, i niŋ dindiŋo ye taa, maybe meŋ ye a loŋ ko, a naata a maŋ ke secret kuu ti. Meŋ ye a loŋ ko a si information soto teye, i ye a bee safee. I si a je niŋ i taata suwo kono, i ye a fo i la moolu ye, i ye a bee safee, i ye a record, i la information o ye tara i bulu. So n te soŋ na diyaamoo jamfa 18 minutes. So ŋa hypoglycemia fo domandiŋ, wo le mu sukuroo ti, meŋ ye a loŋ ko i la sukuroo ka loo. So i ka a loŋ ɲaadii le i la sukuroo ka loo? I la sukuroo ɲiŋ maarii niŋ a loota, komiŋ a drop ta certain number, i maarii ka symptomolu feel le. Especially niŋ a tara i ka diabetes be i la, i ka boroolu taa, boroolu meŋ doolu bi jee ka sukuroo drop baake le. Boroolu doolu bi jee diabetes buka wo ke, bari doolu ka wo ke le, anduŋ niŋ i be insulin fanaŋ ka a ke le. Komiŋ i maarii ye exercise ke baake, i maŋ domori, diabetes be i la, waatoo i ka hypoglycemic soto le. Waatoo i be insulin na, insulin ɲiŋ, wo le mu i la boroo ti, for example, i ye insulin taa, i buka i la blood sugar check. So i maarii ɲanta ka i la sukuroo check waati wo waati. Doctorolu ye a explain ɲaameŋ, i nene maŋ i la boroo taa. Bari doolu ka wuli le doroŋ i ye boroo taa, i buka i la sukuroo check, especially niŋ i be insulin, wo mu problem o ti. Niŋ i ye wo ke, i si i faŋ overdose noo le, i ye taa into hypoglycemia. Waatoo doolu bi jee, suutoo i buka domori baake, I ye naa i dose meŋ fo i ye, i ye wo taa, waati doo dose ka naa sii i baloo kono le suutoo, i ka a je le niŋ i ye laa around 1 o'clock, 2 o'clock, i maarii ye sukuroo drop, i ye start i ye symptomoolu soto. Wo ka ke le. So, ɲiŋ bee mu kuwolu ti mennu ye a loŋ ko i si moolu la sukuroo drop noo le. So, ite maarii ka a loŋ ɲaadii le ko i la sukuroo ɲiŋ ne drop ta? I maarii ka jara jara. I ka a je a ka munta ko, meŋ ye a loŋ ko anxiety be a la, a ka munta panic attack, anxiety muluŋo ka i muta waati a ka ke wo le ɲaama. I la heart ka race, i ka tara, i baloo ye tara jara jara la, wo bee ka ke le, i ka confuse, niŋ a garawta faŋ i ka confuse, niŋ i ka kumoolu meŋ fo, i buka sense make, i ka confuse. Wo koolaa jee doolu bi jee faŋ i ka seizures soto le, m maŋ a loŋ i ka a fo seizures ɲaadii Maninka kaŋo to, bari a si wo fanaŋ ke noo le, doolu fanaŋ bi jee i si faa. So, niŋ i ye ɲiŋ je i daa la, wo i ye moo je, ɲiŋ diabetes be a la, anduŋ a ka insulin taa walla a ka diabetes booroo taa, i ye a je all of a sudden a kuwolu buka correct la, diyaamoolu faŋolu buka correct, a be tarariŋ, a baloo be jara jara la, wo siifaalu teŋ, a be confuse riŋ. Niŋ sukuroo be i daa la, a ke jiyo kono i ye a yooyindi i ye a dii a la. Niŋ juice be i daa la, juice dii a la. Niŋ sukuru kandi fenkoo be i bala, kendi ɲiŋ i ka a fo ɲaadii, minti ɲoolu be i daa la, minti meŋ ye a loŋ ko sukuroo siyaata, a dii a maarii la a ye a domo. Because i maŋ lafi a maarii taa stage feŋ ye a loŋ ko seizures ye a muta. Because niŋ seizures ye a muta, i te feŋ dii noo la by mouth. A te feŋ taa noo la by mouth. So problemoo le wo ti sako ntelu la bankoo kaŋ. Niŋ i ye a tara i be ɲiŋ banku doolu le kaŋ, tubaabu duu ɲoolu to, waati doo niŋ i ye a loŋ ko i ka ɲiŋ episode soto baake, i ka booroolu dii i la meŋ ye a loŋ ko i si i faŋ penku a la puru i la sukuroo ye sele immediately. Bari niŋ i be ntelu la saatewolu to, ɲiŋ siifaalu buka soto noo jee. So, i maarii ɲanta you pay attention to mennu ye a loŋ ko i ka insulin taa, anduŋ i be diabetes be i la, i ka booroolu taa. Puru niŋ i ye ɲiŋ maaɲaalu je i la, kana sii i ye miira, sukuroo yooyindi i ye a dii i la, minti siga i ye a dii i la, juice dii i la i ye a domo, i ye a miŋ, be pare i ye domori. I si a je i la sukuroo ye sele. Niŋ wo nte i si faa noo le. Especially niŋ i be siinoo la ɲiŋ ketee la, moo maŋ witness. I si taa into seizures, be pare fanaŋ i si faa noo le jee. Anduŋ niŋ a garawta i buka feŋ dii noo la orally. So, niŋ i be Gambia si fatu putuwo. Wala, you know. So, bii n na kacaa m be a dandi la jaŋ ne. M be a try la ŋa a fo English to, in 2 minutes because n na video filenti, n na time o ɲiŋ be janfa kaŋ. So today our topic is complication of diabetes. We talk about how you can prevent yourself from getting diabetic foot ulcer. The first thing is for you to control your blood glucose. Your blood glucose needs to be controlled. If you don't want to get infection, non-healing wounds, your blood glucose needs to be controlled. So make sure you're compliant, take your medications. If you have insulin, make sure you take your insulin. Follow up with your doctor to make sure they monitor your hemoglobin A1C, to make sure that your blood sugar levels are controlled. If they are not controlled, they might make some adjustments to your medication. But your blood glucose level needs to be controlled, number one. Number two, make sure that you put on shoes that are, you know, properly fitting and socks that are also soft. Because if the shoes are very tight, you can develop some skin ulcerations, a little bit of abrasions and stuff like that. And those little bit of cuts that you sustain on your feet, they can develop into ulcers. And sometimes if your blood glucose is not controlled, it can become non-healing wounds, which can lead to amputation and disability. Also, wash your feet every day. Make sure you dry your feet, especially between your toes. Dry them. Don't let moisture develop in there because that can cause skin maceration, skin breakdown, and, you know, can encourage bacterial growth, fungal growth. You end up having ulcers to your feet. So make sure you dry them. If you have nerve issues, you're having, like, numbness, tingling, you are not having sensation to your feet, make sure that you examine your feet. Use mirror, examine your feet. Go to your doctor, make sure they refer you to a podiatrist to get proper foot exams and get recommendations on what to do to make sure that you don't develop diabetic foot ulcer. Sometimes people have diabetes, high blood pressure, and end up developing circulation issue. They have peripheral vascular disease, which can, if you sustain wounds, which can make it really difficult for you to heal properly. So monitor yourself. If you see that you are losing hairs to your feet, your legs, and you're having cold feet, sometimes it can be even cold, very cold, that your toes can turn blue. Observe those symptoms. Make sure you don't keep quiet about it. See your doctor. They can give you a proper diagnosis and put you on treatment plans. If you're keeping up with your doctor, I'm sure they will be screening you for diabetic nephropathy. If you have diabetes, they'll be checking your urine to make sure that there are no abnormalities. And if there are abnormalities, they'll put you on treatment plan to make sure they prevent the progression to full-blown kidney disease, where sometimes it's really difficult to, you know, to treat, and people can end up being on dialysis or even lose a kidney. So these are some of the things that you can do as a patient to help yourself. Also, your doctor will refer you to an eye doctor and ophthalmologist to have eye exams. If you are diabetic, you are also hypertensive, these are some of the screening things that they can do for you, depending on the severity of your diabetes, high blood pressure, and other comorbidities that you have. They might make an appointment for you, 6 months, 1 year, depending on what's going on. So I want to advise all of you to make sure that you follow up with your doctor and get a proper screening when you have this chronic disease, because you need to follow up. It's really, really important. If you don't follow up, you won't get the screening, and then you can, you know, develop complications that can, you know, cost you a lot. Limb, you can have amputations which are really, really bad. And the other topic we discussed today was hypoglycemia, that is low blood glucose. You know, it happens in diabetes, especially people who are on insulin. So if you are on insulin or you're on diabetic medication, pay attention to yourself. Make sure you monitor your blood glucose, especially if you're on insulin. Check your blood glucose before you give yourself insulin. And then too much exercise without eating can cause hypoglycemia. Sometimes people take a lot of insulin before they go to bed and they don't eat. They can go into hypoglycemia. Some of the symptoms of hypoglycemia that we mentioned today is people can tend to have, it kind of feel like you're having a panic attack sometimes. You know, you get very anxious because your sugar is low. You're having tremors, you start trembling, you can get palpitation. People get sweaty. Sometimes people really get confused and they can go into seizures too. Sometimes they can even die, go into cardiac arrest and die. So if you're staying with somebody and you notice them having these symptoms, or if you're diabetes and you're having these symptoms before you go into seizures and cardiac arrest and stuff like that, if you have orange juice by you, drink an orange juice, you know, take candy. You know, you can, if you don't have juice around, if you have a sugar, just, you know, put sugar in the water, dissolve it and drink it to bring your blood glucose up. Try to eat and follow up with your doctor to make sure that they review your medication. Okay? So we'll stop here for today. Next time we come, we will talk about stroke. So this is the end of our diabetes series. Thank you so much. And then we'll see you next time.